dengan pergaulan bebas. Kada baik kita terpengaruh pergaulan bebas, berbahaya. Jangankan kita, kucing saja kalau sudah pandai bergaul bebas dengan kucing tetangga, buliknya rusak. Kami di rumah tuh ada bisi kucing 2 ikong. Anak ulun tuh kata jom ingon kucing lagi haloi dapat di jalan, laki berdua diingon, baiknya masih bila naik ke meja bebuliknya, bila bekamih bedangkaknya, bila behira keluar tahinya orang di dalam tapi bagus kada sembarangan bekamih. Sekalinya hendak bebini keluar ngiau-ngiau, sekalinya bulik isoknya bulik, sekali bulik rusak boy. Kenapa? Nang biasa bekamih berduduk bertimbak tetamu dinding longkang timbaknya, tetamu dinding lawang timbaknya, tetamu dinding meja timbaknya. Nang payah lagi hilim ulun tati lantang timbaknya juga. Inilah akibat pergaulan bebas dengan kucing tetangga. Paring hanyut, mau kada paham paring buluh, mau kada paham buluh haur, mau kada paham juga bungol. Orang 3 bahasa dah, orang benjer kada paham meleset juga, lain benjer berarti. Uma guru aja ulun ni hendak kayak masukkan anak ke pesantren, tapi kada ada keturunan. Abahnya tukang jerat beburak, abahnya tukang jerat harimau, terus neneknya pawang buaya. Kada ada keturunan, sekalipun kada ada keturunan masukkan ada aja tuh manfaatnya. Apa manfaatnya? Nanti ulun sambung pada episode berikutnya. Baik, kita lanjut, yaitu kajian kita malam hari ini bersama Kiai Haji Fakhruddin Nur dari Kuala Tungkal. Ini Bu, alhamdulillah dari Kuala Tungkal ulun semalam safari dakwah ulun sidin 10 hari ke sana lelang amal keliling. Alhamdulillah sidin, dan sidin ini alhamdulillah dalam kurung Afgan. Nah, alhamdulillah artinya artis juga toh. Tapi dilihati dari higanya Afgan, dari higanya Sahrukan, dari depannya ada tahu kok. Nah, mudah-mudahan nih Ustadz Afgan, ya Allah, kita persilakan falyatafaddal alaihi maskura. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, para masyayikh, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita, wabil khusus guru kita Al-Ustadz Hasanuddin, beserta orang tua kita Ibu Hajah Nur Milyani Ais, pembina Majelis Taklim Ummul Khadijah, mantan Bupati Beritu Kuala. Ulun kemarin diundang beliau datang di tempat ini. Alhamdulillah malam ini bisa kembali bertemu. Mudah-mudahan semua hajat baik dikabul Allah. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, sahabat Ali karramallah wajhah, beliau mengatakan dalam satu makalahnya, yang membuat gagal kita menjadi orang baik ada 5 macam perkara.
Kalau bukan karena 5 macam perkara ini, niscaya semua kita umat manusia ini baik, menjadi orang soleh dan nang kado soleh. Apa penghalangnya? Yang pertama, al-qana'atu bil jahli, hidup menerima apa adanya tanpa ilmu. Kada bisa, kada mau belajar, kada tahu, kada mau bertakun. Nang parah lagi pura-pura tahu. Orang Banjar berjual itik, nang hendak menukar orang kita Jawa. Oja orang Banjar itik mbak, oja orang Jawa iki lanang apa widok. Itik laki ka bini kah? Lanang tuh laki, widok bini. Orang Banjar kada paham tapi kada mau bertakun, ulangnya pulang itik mbak. Orang Jawa iki lanang apa wedok. Orang Banjar bisa ai mbak ai berenang cuman kada laju. Kan mengalihi di orang itu baru ilmu dunia. Kalau kada tahu kan jadi ketahuan orang, apalagi ilmu akhirat. Mangkinnya lagi ada orang kampung, kisah kawan ulun berdua tulak ke kota. Rupanya sampai di kota disurungi orang minuman limon saparilla botol kaca warna hirang. Jadi begitu dibuka cus dia menyambur, mai janang sikong mantapnya minuman orang kota kayak ular sambur. Begitu dibuka langsung menyambur, maka dasar bujur ta. Sekali ditumpah menggurak pulang, nah janang sikong banyu menggurak disurungnya. Ini panas jasidin luyuh ilat menginum ini. Jadi ujian nang tuan rumah, silahkan minum pak, kada aja kami mahdang dingin holo. Tuan rumah ini kada banyu panas, kada pak ini banyu dingin. Aduh usah mewaluhi kami, ja kami netuha dah. Jelas banyu menggurak di mana dinginnya. Cuman karena tuan rumah minum, asa panas jasidin, asa rugi kalah dengan tuan rumah. Tuan rumah sanggup minum banyu menggurak, kenapa kita kada? Lalu jenang sekong kita nginum aja, melatup lah ilat. Yang penting jangan kalah, sekali diminum nyaman kada panas. Hendak lagi tapi supan bepadah. Jenang sekong kada usah khawatir, kita nukar surang aja. Mumpung masih di kota, jenang kawan apa ngaran minuman nih? Ada nak betakon. Masalah mirik kada penting, katanya yang penting botol kaca warna hirang, selesai. Tulakan ke pasar, berjalan ke toko. Nang ada jual betul-betulan, jangan tukang jual, beli apa mbak? Beli apa pak? Ndak laja, tengok-tengok dulu. Sekali tengok-tengok, tengok kicap-cap bulan. Itulah yang hendak kau tukar pak aja. Lalu sudah dibayari, inta bukakan. Oh ya tukang jual, jangan dibuka di sini, terbalik pian. Ada aja kami hendak minum habis di sini pak. Omai jangan tukang jual ini kan nang minuman kada pak ai. Ini cacahan iwak bepanggang ini. Cahaja kadusahan dustai kami nyari minuman tadi siana aku menginumnya jasidin. Sekali diminum tanganga masin tapi barang sudah telanjur habis akan sidin bulik ke rumah seminggu behiraan. Nah, gara-gara kada tahu makanya kita nih kada boleh pasrah hidup kada beilmu. Masalah dunia aja kalau kita kada beilmu kada bisa, apalagi akhirat. Ada kisah orang imbah kawin hendak bermalam di rumah mintuaan. Malam pertama dipikir mintuha minantu ini penyembelihan pada asli kada, dikira minantu mintuha penyembelihan pada sama asli kada, tapi saling menduga penyembelihan. Rupanya minantu siap-siap bawa senjata hendak malam di rumah mintuhaan menukar buku panduan azan. Kalau kota salah dibacai semalaman, kan di situ panduannya kan Allahu Akbar 2 kali, asyhadu an la ilaha illallah 2 kali. Rupanya subuh pertama berdedulan bangun, alhamdulillah taduhlu minantu bangun, habis mandi bauduk langsung azan Allahu Akbar 2 kali jasidin. Waduh jamin tuha mantap minantuku nih sanggup menyingkat azan. Berarti kan bukan orang sembarangan nih. Lalu ambil wudhu bancap juga nang menjauhi ke minantu takbir dah tanda umpat be imam. Minantu merasa mintuha ada di belakang membaca Fatihah belagu habis-habisan. Nang mintuha kada mau kalah baamin belagu juga. Asyik belagu-laguan sembahyang telimpua. Orang sembahyang subuh 2 rakaat bantainya 3. Imbas sembahyang janang mintuha kenapa ikam nak maka sembahyang subuh 3 rakaat. Oh janang minantu memangnya bahagia di kampung nih berapa rakaat pasaran sembahyang subuh. Nggak tahu di pasaran orang
jenang mentua orang dua juga biasanya mun itu bahayanya mana ini karena sudah terlanjur 3 berarti subuh esok kita sarakaat aja lagi mana bisa mun kada beilmu. Maka itu jazhab Imam Syafi'i laisa ba'dal faraid abdal min talabil ilmi, tidak adalah pekerjaan yang lebih utama setelah menggawi nang dipardukan Allah kecuali duduk di majelis ilmu. Makanya kalau ada majelis kita, dudukan kita itu paling baik sudah gawian. Kenapa? Sebab karena ujar Nabi, man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tarikan ilal jannah. Barang siapa yang menempuh jalan menuju majelis ilmu, maka yakinlah orang itu sudah dipilih Allah, kata Nabi, mudah jalan menuju ke dalam surga. Maka itu kata Imam Sufyan bin Uyainah, lam yu'dalah ba'dan nubuwah syai'an abdal minal ilmi wal fikhi. Tidak adalah pemberian Allah kepada seseorang yang lebih utama, yang lebih baik setelah pangkat Nabi dibandingkan punya ilmu dan paham fikih. Orang kalau sudah berilmu nyaman bu, anak kalau berilmu tuh nyaman. Kis kasarnya makali orang gin boleh kalau ilmunya cukup. Ada kisah kawan ulun, orang nih makali orang nih hendak berkorban tapi sapi seikong belepan karena anaknya banyak. Orang bahari itu kan kebanyakan anak. Kami aja ading beading 16 orang sauteng keguguran mama sikong juga. Hayaan kami tadi kami paling banyak dah. Jadi ulun berjalan ke Riau sana mengisi pengajian, ada guru di situ. Ulun takuni jaku berapa ikong anak guru 18 aja. Mai jaku nantuha nih kayak bisi pabrik seorang. Orangnya kurus saja. Rupanya orang kurus nih cukup membahayakan. Sidin mulai kubeles kuai juga. Mata mengantuk dah. Nih kada bersobong nih terlihat tawakal banget malam ini. Kita janji hujan jangan bubar. Ulun terus terang aja walaupun hujan kada ampe. Kenapa? Ulun betap. Orang bahari itu kan bebanyakan anak, punya prinsip ikan belanak masak wadi, banyak anak banyak rejeki. Kalau sekarang ikan belanak masak kuning, banyak anak nambah paning. Apakah ada nambah paning? Anak dilarang keluar malam, patang keluar sudah. Bulik malam, ditakuni mamanya, kenapa nak ikan mau keluar malam? Aku maai kada keluar malam, aku keluar siang tadi, cuman bulik malam. Apa ada parah? Ayo aja mamanya ikan mau keluar malam, tapi bulik jangan tengah malam. Kayak ini kan terpengaruh dengan pergaulan bebas. Kada baik kita terpengaruh pergaulan bebas, berbahaya. Jangankan kita, kucing saja kalau sudah pandai bergaul bebas dengan kucing tetangga, buliknya rusak. Kami di rumah tuh ada bisi kucing 2 ikong. Anak ulun tuh kata jom ingon kucing lagi haloi dapat di jalan laki berdua diingon baiknya masih bila naik ke meja bebuliknya, bila bekami bedangkaknya, bila behira keluar tahinya orang di dalam tapi bagus kada sembarangan bekami. Sekalinya hendak bebini keluar ngiau-ngiau, sekalinya bulik isoknya bulik, sekali bulik rusak boy. Kenapa? Nang biasa bekami berduduk bertimbak. Tatamu dinding longkang timbaknya, tatamu dinding lawang timbaknya, tatamu dinding meja timbaknya. Nang payah lagi hilim ulun tati lantang timbaknya juga. Inilah akibat pergaulan bebas dengan kucing tetangga. Apalagi kita jangan bulik tengah malam nakai, sekalinya bulik pagi. Dan mamanya ngapeka maka bulik pagi nak mama pang jangan dimuliakan bulik tengah malam, jadi aku guhit pagi. Apa kada tambah parah? Kalau orang dulu kebanyakan anak ada masalah, anak beharilah dicilingi mata aja berenai menuh ini calangi mata mama aja mata kayak ikan simpakol. Ada harapan, ada can lah wah ini menuh alam kita berdihim jan kawitan ranayan anak wah ini bilang pacul butuh rakungan jangan nyerak berenai. Jadi orang dulu banyakkan anak-anak berkorban balapan sapi sikong. Uja guru kada boleh, mengada boleh guru aja aku tah naik kada jadi. Daripada kami bertujuh berkendaraan sikong berjalan cakap berjalan beritaan aja sih den. Kan hewan kurban itu kan ingin kendaraan. Sekalinya ada didengar sidin di satu kampung desa ada kiai tuha di situ. Kiai tuha itu kada kaman lagi di rumah pang sidin karena kada nama undang lagi. Tuha pang sudah kami nikin mun tuha mun diundang orang lagi. Ada harapan ibu gini kada mau undang cakap mun sudah tuha. Ujung maharaguhan deh aja sudah. Kenapa aja barang tuha tuh kada dipakai kada lagi. Bini gini mun tuha kada dipakai kada lagi. Lah barang tuha kayak apa?
berenai di rumah sidin, datangi sidin betakon ke guru tuha, bolehlah guru ja kami berkorban sapi seekong belepan ja guru boleh ai ja guru orang sana pada kada boleh, guru ai siapang pada kada boleh jadin boleh ai orang belepan sapi seekong kon gitu guru ai ja ulun jadi ai berkorban nah baik tu ikam ja sidin, tapi perlu ikam ketahui ulun nak betakon anak menang paling bungsu tu ganal kah halus guru ai, tapi sudah balir pang tapi halus masih kada ganal, perlu ikam ketahui ja guru tu sapi itu ganal tinggi, otomatis anakmu kada kau bakal yakat naik ke atas sana. Kiai jangan tertinggal anakku, aku ada usul jasidin supaya anakmu jangan tertinggal. Kalau nukar kambing sikong hagin kejajakan anakmu meluncat ke atas masuk pikirannya. Akhirnya berkorban sapi sikong kambing sikong belapan boleh, siapa bilang kada boleh? Sapi sikong tuh jangankan belapan 10 orang boleh asal tambah kambing 3, itu namanya kiai berpolitik. Nah, jadi kalau usaha sana politik silahkan saja. Siapa melarang? Siapa melarang? Mana ada yang melarang? Yang penting pakainya datamu. Mau sudah jadi bupati, undang ulun. Ini kada mau undang nih, nang kada sihatnya. Maleset. Tapi kalau kada beilmu, bujur mengamputi orang, ada kisah. Orang nih besampan jongkong. Sekali besampan jongkong, sekalinya ada melihat paring hanyut, mau kada paham paring buluh, mau kada paham buluh haur, nah mau kada paham juga bungol. Orang 3 bahasa ada, orang benjer kada paham maleset juga, lain benjer berarti. Dibawa oleh ikan, buka paring tuh di kapung sidin, ditangkap sekalinya unjun, sekali diangkat cerita kawan ulun ikan tapah kada kurang 5 kilo, masuk jongkong, sudah masuk jongkong bawa bulik. Hendak dibuang sayangannya, ini kan tapah 5 kilo, hendak diambil kayak apa status ikan nih dapat, tapi unjun hanyut, tapi walaupun hanyut kan unjun orang, datangnya ke rumah kiai ke rumah guru nang telanjur di kiau guru, tapi kan ilmunya kada cukup, ditanya kayak apa guru je hukumnya, ini nih unjun hanyut nih ulun dapat, ikannya nih kayak apa boleh kan dimakan, ya guru kan boleh itu ambet orang, tapi hanyut guru daripada hilang sekalipun hilang jasidin, ambet orang tetap ambet orang, haram tetap haram, sarik sidin pada perlukaan. Sekalinya ujian nang betakun ancaman guru aja caranya boleh hendak ku tatak dua nang buntutnya hagin kami nang sebelah hintalu ka kepala hagin pian, kalau ku hendak masak asam pedas kah oh je aman dibagi 2 kena hulu je. Memang ulun je ada kemarin tuh dah mutalaah bab bagi membagi tapi belum selesai, coba aja ku tuntung akan membaca kalau ku ada kaulnya nang membolehkan gitu. Mahadangnya si bungol di luar tadi nang tambuk tadi masuk ke dalam, sekalinya menang baca kitab keluar, sekalinya kalau dibetetak 2 anak aja halal lah adanya. Nah itu nah kiai luka kan itu ada lukaan halal, ada lukaan haram, malisit. Kenapa? Ilmu kada cukup. Makanya kita nih jangan kada be ilmu anak. Uma guru aja ulun nih hendak kayak masukkan anak ke pesantren tapi kada ada keturunan, abahnya tukang jerat beburak, abahnya tukang jerat harimau, terus neneknya pawang buaya, kada ada keturunan, sekalipun kada ada keturunan masukkan ada aja tuh manfaatnya. Apa manfaatnya? Nanti ulun sambung pada episode berikutnya. Nang ini sudah selesai itu kainan itu nak kayak bila kabulang kayak itu supaya diundang beliau lah, dia bisa diundang lagi. Yang kedua yang membuat gagal kita jadi orang baik, wal hirsu ay alat dunia, terlalu tamak dengan dunia, bercari dunia berkikih kada tahu siang kada tahu malam, sembahyangnya kada sawat lagi. Nang anehnya kita nih bercari duit mati-matian, kada memikirkan kesehatan lagi. Karena bila garing mencari kesehatan ada mikirkan duit lagi, terbalik antol. Kadang-kadang bercari berhemat berkikih mencari duit, makan gak diingat, padahal aku jual nasi kelaparan juga masih hungang banget juga. Cakanya berjual wasi kelaparan wajar lah, ini aku berjual nasi masih juga kelaparan. Kenapa? Sibuk menjual orang mengumpulkan duit, karena penyakit mah imbah berobat kemana-mana, akhirnya duit habis pulang. Makanya kita jangan terpesona dengan dunia. Boleh mencari dunia, boleh mengejar dunia sekuat mungkin, tapi urusan akhirat jangan pernah dilupakan. Kesehatan perlu dijaga, kada boleh kita mengabaikan urusan akhirat. Kenapa? Karena dunia ini menipu. Wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak adalah kata Nabi kehidupan dunia kecuali kesenangan yang menipu daya.
Apa tidak tertipu? Ulun nina lagi anom gagahnya kayak Samsul Bahri sekali tuha kayak datuh meringgi. Dulu ulun kalau bersuroi ke atas ulun tarik ke bawah kayak rambut abang Arapik. Sekali wahini suroi ke atas tarik ke bawah dan umpatnya lagi. Kepalanya longor kada berambut. Nah, menipu kan? Menipu. Ibu-ibu nih gin semalam do juga banyak nambungas kayak Ayu Tinting. Sudah tuha ada kayak mak lampir. Mana kesenangan dunia? Menipu. Amun imbah kawin bulan madu bahagia minta ampun. Kemana nang bini ke situ nang laki, kemana laki ke situ nang bini, sedetik pun tidak bisa berpisah kayak Juli dan Julita. Sampai tepas bercakap dek ijar dunia seakan-akan milik kita berdua. Itu kan cakap yang meleset itu. Kalau dunia milik dia berdua, kita di mana mandap? Saking bahagianya. Kenapa? Kamar masih harum. Nang laki masuk kamar bau parfum ke sebelangka, nang bini bau parfum sedap malam, mesra minta ampun. Nang bini hahanjilum, nang laki juga kah genitnya setengah mati. Mesra kan? Iya. Tunggu ke namun anak anam masuk ke kamar, nang laki bau minyak kapak, nang bini bau balsam. Kenapa? Nang bini sakit parut, nang laki bini kepala guring gin berbalik belakang. Mana kemesraan kemarin mana? Hilang. Dulu memanggil bini adik, ujungnya yayang. Nang bini manggil laki kakak, di ujungnya akak panggilannya. Sekali sudah tuha, ada harapan lagi. Jurang mana laki yang tahu jenang tuha tadi kemana kah? Tuh orangnya sebelah kanan nih orangnya. Menyambat laki nang tuha, nang laki juga sama melihat bini bungkok hendak menangkok tuh ya. Ya nang bini berangai nawai aja rupanya nang laki bepanau gitu. Ada senonoh lalu. Amun lagi imbah nikah maka berjalan ke rumah mintuha terpelisit betis bini lakas menjembak raput-raput sali capal. Sekali sudah anak anam tahan tak kemana-mana mata aja. Ada hati-hati, wah hati-hati Jusiden sakit lo kok aja pula. Ada orangnya kada jauh ada duduk. Itulah kita nih makanya kemesraan hilang. Mun Nabi itu baiti jannati, rumahku bagaikan surgaku. Orang kalau hendak mendapatkan baiti jannati kita pegang 4 nang dipegang. 1, supaya baiti jannati kalau bini salah laki maafkan, kalau laki salah laki memaafkan. Nang bagus tuh ya guru kami, kita suami jangan berbuat apa nang kada disukai bini, bini jangan berbuat apa nang kada disukai laki. Aman dah. Apa nang kada disukai laki, bini kada boleh membanding-banding laki seorang awan laki tetangga. Ada boleh. Abahnya dia 10 tahun dah berkeluarga, jangankan nukar Honda Nmax, Honda nek kada tertukar. Coba lihat toto orang sebelah tu setahun dia toto laki inor. Nah, Nmax bahaya nukar itu rawan panci takipai kamu halawang. Laki gitu juga. Jangan melakukan apa nang disukai bini, apa nang disukai bini. Laki kada boleh memuji bini orang di hadapan bini seorang. Itu rawan mangkok terbang lewat lelungkang. Hendak memuji puji aja bini seorang. Dek indahnya bulan tak seindah wajahmu. Padahal kadapnya minta ampun. Yang kedua, kita harus berbuat apa nang disukai. Apa nang disukai bini pak ai turuti. Nyana nukar jilbab tukarkan, nyana nukar baju seragam tukarkan. Pemausat salamari marha inya jonang maharago, nyanang menapas, nyanang melipat sarahinya aja. Jangan mundur napan di negerinya. Apabila ada duitnya tukarkan, nyana gelang tukarkan, hendak kalung tukarkan. Asal ada duitnya. Bini gitu juga, napak hendak laki turuti, nyana makan minum kopi ulahkan, nyana makan limpingkan, nyana makan cincaukan, nyana kawin pulang kawinkan. Nah selesai itu baru baiti jannati, rumahku bagaikan surgaku. Tapi wanita mana yang tidak terluka hatinya melihat suaminya bersama wanita lain? Itu ada di film Indosiar, film Suara Hati Istriku Menangis Membayangkan. Hafal ulun nonton bang juga rugilah orang segagah ulun kada tahu informasi di luar sana. Nyaman do kita kalau kita nih saling harga menghargai. Menipu ternyata. Dunia membosankan. Hari-hari makan lauk undang galah bosan, hari-hari makan lauk ayam kampung bosan, hari-hari makan lauk daging bosan,
apalagi hari-hari makan iwak asin makin bosan lagi. Dunia buat sangsara, kebanyakan makan daging tinsi, kebanyakan makan danggalah kolesterol, kebanyakan makan ikan laut romatik, kebanyakan makan kerupuk belinju asam urat, kebanyakan makan di warung duit habis. Senonohnya kan ya. Makanya santai aja dunia nih, kita hidup kada lawan tapi bujur ulun tuh bujur, apalagi akhir zaman nih, makan ini salah, makan itu salah. Akhir zaman kenapa? Karena berkah hidup sudah mulai diambil Allah. Kata Nabi ada 4 nang lakas diambil Allah dalam kehidupan. Pertama berkah, maka akhir zaman ini kada dapat barakah lagi. Mun bahari kita nyaman dapat duit 5.000 makan semuanyaan lauk iwak asin do habis dagingnya kepala dipical ke nasi mau untuk makan nyaman. Wah ini adalah anak kita hakun makan lauk ikan asin iwak asin nang kepala dipical ke nasi hender di harapan. Jangankan anak, ulun di rumah tuh kucing ulun juluki iwak asin mahingot bejauhnya. Oh majulun ini parahnya kucing ulun nih. Padahal dulu ikan iwak asin tuh nyaman. Wah ini mana nyaman, hilang. Dia ada lagi, kenapa? Sudah kurang berkah. Makan ini salah, tensi naik, makan ini salah, makan itu salah. Kadang-kadang belum tuha penyakit tumpang tindih, dokter aja bingung nang mana aja dokter diobati orang nih. Obati romatik kena asam urat, obati asam urat naik tensi, obati tensi kena jantung, obati beimbai duitnya kada mayu. Ada diobati mati kada ketahuan. Akhir zaman kada dapat berkah. Nang kedua nang lakas diambil Allah akhir zaman nih adalah sifat malu di hati wanita. Makanya orang akhir zaman ini kurang merasa malu. Pakaian kada menutup aurat biasa aja. Ulun setahun nih 5 kali bulik dana. Maka di transitnya lawas pulang toh. Di Jakarta tuh sampai 5 jam nang semalam 6 jam nih pulang 5 jam lebih pulang nih. Ulun duduk mengantuk di kursi sorangan, anak buah ulun kemanakah sorangan soalnya cus jadi bini lalu di hadapan ulun metih betisnya majulun putihnya betis orang nih berdiri di hadapan ulun pulang kok angkat begamat mata jaku orang ini biindero kah betapa silawar kah sampai ke hintuhut belum tetamu lipihan silawar lagi naik ke atas paling 2 jari wan burit hanya ada lipihan silawar ngintu dipakainya han bingung ulun ditihi berdosa kah ditihi barangnya baik banget begitu han payahnya ada nasi ikong dia duduk di hadapan ulun tajungat hujung silawar kan silawar anak muda ini kan bukan sampai pinggangnya kan sampai ke pinggang tersangkut di perbatasan di antara Palangkaraya dan Banjarmasin tersangkut di Kuala Kapuas. Duduk di hadapan ulun tajungat hujung silawar kaitihan anak ditihi berdosa kada ditihi loko isok kada dilegi. Ada supan lagi lelakian mana ada wanita pakaian gitu lelakian dia pakai seluruh handap 2 jari pada buritu dia paling gitu hintu hotnya kecuali lelaki rakitan kata rakitan kada mau nya akhir zaman nang ketiga pulang akhir zaman yang lakas diambil Allah sifat amanah. Orang payah menjalankan amanah kayak memegang bara api dilepas amanah kada dilepas panas. Kadang-kadang akhir zaman kita tapi belum lagi dipegang jujur jadi orang jujur salah juga orang sarikan sepalih jadi orang kada jujur makin salah lagi tapi kayaknya akhir zaman ada masanya tuh sehingga nang keempat sifat adil kada ada lagi. Makanya kita kada bicara orang bicara kita aja kadang-kadang akhir zaman kita bisa kada adil dosakan dengan orang di rumah tangga aja kada adil amun di luar ramahnya kayak ini ramah aja ramahnya ibu-ibu tapi di rumah marah-marah sambil bersisimpun sambil bomamai. Amun di rumah orang membantu orang begawian nampak ikhlasnya terbungkuk-bungkuk mepi cangkir dia nang orang rumah kada usah cilai jakine bisa kan kada aja aku biasa ingin nih sekali ke rumah bersesapu sambil dihembatakannya tetamu cangkir tetamu cawan di jalan bomamai sidin ini abahnya aja ini nih kebiasaan di mana minum sunang cawan coba di anak abahnya panat aku bukan tanah kerubut abahnya biasa banget ini mirip arwah abahnya sidin. Bemamai di rumah orang kada bemamai ada orangnya ada sama ada nang laki juga kayak itu juga nang laki juga orang ramah banget ada bini orang lalu anak kemana cel aja anak kada ya kok aja hati-hati cilai jalan licin kalau tak licin ini musim banjir enggih terima kasih pian perhatian non ulun soalnya tup terdang sar lakas melacong
sakit kecil mau sakit beurut cilai jangan dihijakan kena mentuha terasa hati-hati cila bini orang karena bini seorangnya keluar anak belelah aja tau aja siapa yang belelah jangan bini orang belanja aja jangan lawas jangan laki napang mau cari lawas duit kede dek aja si dia itu kan menyinggung laki kede berduit gawian tuh oh jangan laki hati-hati itu jalan di cendol kena tedang sar tahu ya aku aja si dia sarik tahu kenapa tahu juga soalnya top tedang sudah kau padahkan sakit lo kok kejadian tahuai padahal bini nang bejasawan kita adalah bini orang bejasawan kita mana aja nang bejasawan kita bini kita nang mengandung anak kita bini kita adalah bini orang mengandung anak kita kalau bini orang mengandung anak kita berbahaya itu nang mengandung mengidam menjelujuk muntah ua nang kasihan melihat laki ingin menjelujuk muntah mitina laki kan mengidamnya kasihan mini kepala ya Allah asa beguyang belum lagi hamil 9 bulan kundang kek sana sini berjalan itu bukan nyaman orang batianan tuh menak tahu kita ambil sawit setandan anak di parut ikat wan tapi ibu berjalan di sini sehari insyaallah esok keluar Quran hanyar ada orang gila hanyar belum lagi melahirkan bukan nyaman Pak Ai cakanya nyaman melahirkan ibu-ibu ini 3 kali seminggu hakun berenak cuman ngalih melahirkan tuh asa rabit dunia masa laki salah bini salah sedikit disariki itu namanya tidak peri kebinian Bay bini sama juga menolak laki orang lakas melayani begitu datang laki orang lakas ke kelinting mulahkan banyu oh jenang datang kada usah sibuk cilai kada sibuk aku aja si den banyu wara aja si den laki orang tangan laki awak break begawi setengah jam kedulakan banyu kongkong madang deng jaulahkan banyu kada melihat ke jurang auran coba diulas orang bina mula banyu payah juga ada orangnya malam ini datang makanya mulai malam ini istri maharagu suami jangan kasar awan bini nyaman tuh hidup nyaman cuman akhir zaman nang ini bakal diangkat Allah jadi selalu terjadi pertengkaran maka itu kita berusaha supaya hidup barakah nang ketiga wasuhu bil padli yang membuat gagal kita jadi orang baik karena terlalu pemalar dengan kelebihan yang sudah ada kita nih jadi orang berduit bagus sudah cuman pemalar gagal jadi orang baik makanya kita nih jangan pemalar dengan kelebihan yang ada namun kita nih sudah terlanjur dipanggil orang bos dipanggil bini bos jangan pemalar kalung kayak telunjuk ganalnya galang kayak kelingkingan bewakap kada suah nyumbang kada suah harga banyu 10.000 depan julungi gak ada mau lalu melebihi padahal di tasnya penuh hawan duit untuk apa kita pemalar berusialah ibu nang sugih ini kada panjang umur mati imbah melaki kawin pulang nyoba pada aku siap sehidup semati bualnya pian mati siapa yang bungol masuk ke kuburan gitu adalah suapian mendengar orang sugih bininya mati dibaginya emas 2 separuh dijualnya hakin pesantren adalah suah mendengar deda nang ada dijualnya hakin jujuran kawin pulangnya galang ibu nang kayak kelingkingan doh kalung ibu nang kayak telunjuk dipakai bini anom nyamannya hanjilum galang emas bercari kada suah awak maka berkikih dari nol masuk kubur kada dan di bawah sesen-sen orang makan nyaman menikmati begawi kada tahu-tahunya mbak kawin galang ganal makanya ibu-ibu ulun kada memanasi kada tapi bujuran nih kayaknya nang ditakuti kan ibu di mana dapat harta tuh di mana kau kamanakan maka sebuah kap orang ya pesantren Terbengkalai mesikit kada berkeimbahan majelis kada membantu kenapa maka berdiam karena setiap kampung tuh ada Allah titipkan orang sugih hagin membantu orang untuk keagamaan bilanya banyak membantu banyak Allah gantikan banyak membantu banyak Allah gantikan apabila kada kena berkahnya hilang makanya kita berusaha kita gina lakian gitu juga amun terlanjur jadi bos jangan pemalar mobil Alphard rumah 4 tingkat bini 4 masih juga pemalar nah apa kita cari lagi berusia kada panjang umur kita imbahan bini kada lewas janda sugih kayak apa habis kawin orang maka mengawini supir awak pulang tuh nang hari-hari kita sariki semalam tuh soalnya mengawini habis samnya begawi kada awak tuh berkikih bercari duit nah laki hanyar maka nyamannya mobil Alphard naikinya rumah 4 tingkat naikinya bini gen kulir nyambat ulun awak maka gegelebak mempertanggungjawabkan kalau laki anom kayaknya ditakuni dari mana kau dapat duit warisan bini tuha akan nyaman
warisan laki Tuhan kan nyaman, kada bertanggung-jawaban. Makanya kita nih jangan sampai gagal jadi orang baik kalau punya kelebihan rezeki dari Allah. Yakinlah makin royal kita untuk kebaikan, Allah makin royal menggantikan. Sikit lagi. Nang keempat, waria fil amal. Beramal tuh bagus sudah, tapi pamer katuju banget dipuji orang. Bila orang memuji itu kan malu bang hidung. Mingara ulun ada melihat orang memuji anaknya, aku perhatikan bisa beganal tahu. Tadi haloi lubang hidungnya soalnya mingar ke tengah. Jangan terlalu memuji anak. Kita nih harus jangan pamer dalam beramal, jangan riya. Orang beramal riya itu kada berpahala. Maka itu kita jangan suka disanjung orang, nanti jadi orang anjungan. Jangan sedih orang kada menyanjung, karena jadi orang perajuan. Kita tuh disanjung kada sama aja perasa. Sama dengan orang kada berkebun sawit. Orang kada berkebun sawit tuh kada pernah senang hatinya sawit mahal, kada pernah sah hatinya sawit murah. Kenapa? Karenanya kada berkebun. Jadi kita jangan kayak itu, jangan suka disanjung, jangan sedih kada menyanjung. Tapi kita ini bisa bercakap cuman kalau kana atau semeradang juga. Ulun suah surpi dah membuktikan. Ulun mengganti kawan ceramah. Rupanya kawan ini menggantikan kawannya juga. Jadi 3 tumpang sudah. Nah, rupanya nang ceramah asal tuh orang yang dikenal di Provinsi Jambi. Jadi ulun itulah sejam lebih perjalanan membawa ngaran di dalam buku bercatatan, cari aja nang ini ngarannya. Padahal kan aku kada kawa, pian gantinya tulak kayak kok. Sejam lebih perjalanan sampai di tempat orang dihira-hiran, hanya orang undangan biasa aja. Nak bukan orang di Gelawang, jangan di tengah hari ini mencari penceramah. Pak saya ulun bertakun mana ngaran nang orang nih, sekalinya masih di rumah lagi. Ditunjukkan rumahnya kan di antaranya kada. Masuk ke kabun hubi, tetamu anjing sasahnya ulun. 2 kali 3 kali buka ulun di kampung anjing. Ya pun nasib tulang ceramah karena sasah anjing nih. Sampai ke rumah sekalinya penatiannya belum mandi, masih bandukan. Ulun masih terbayang anduknya lagi. Anduknya itu agak kuning-kuning pink warnanya. Iya masih terbayang, ulun masih terbayang, nah masih terpandang lagi. Hadingi ustaz aja ulun mandi hulu. Nah julun terbalik nih penceramah mahadingi panitia. Biasa panitia mahading penceramah. Tapi kan apa-apa lah. Mun apam terbalik bagus jadi pembalik mahal harganya. Tapi hadangi sampai ke masjid sekalinya ketua panitia kata sambutan, minta maaf Bapak Ibu nang ceramah hari ini kada sesuai dengan yang beredar dalam undangan. Dalam undangan tuh mesti yang ceramah adalah almarhumlah Ustadz Norman Kardi dari Provinsi Jambi, nang kada asing lagi di tengah-tengah kita. Cuman beliau berhalangan, membatalkan. Kami cari nang kada kalah pentingnya, nang kada kalah hebatnya di Kuala Tunggal. Dapatlah orangnya. Ustadz Hasanuddin ini tahu orangnya, mun ulun sambat. Karena bebuhan sidin bang hebat ceramah. Cuman ternyata orang itu kada hadir juga. Digantikanlah dengan guru nang sudah ada di hadapan kita. Minta maaf Bapak Ibu, ulun gin kada patuhon sidin. Entah siapa namanya, macam bungolnya penelitian ya. Kenapa kada betakon? Orang segagah ulun kada tahu, apa kata dunia? Pikir hati ulun belum tahu dia. Nah, kan timbul sombong kan? Mestinya orang menghargai kada masalah, tapi kita kadang-kadang ada merasa kada nyaman doh. Makanya kita nih latihan merasa nyaman, yang ikhlas kemana-mana beramal yang ikhlas terakhir. Wal ijab birai, yang membuat gagal kita jadi orang baik karena mengagumi dengan pendapat sendiri. Kada mau lagi menerima saran orang lain. Padahal palikul li syai'in maziyah. Tiap sesuatu tuh ada punya kelebihan, ada punya kekurangan. Maka ada kisah seorang yang orang pintar, sekolahannya ada lagi sekarang ini setingkat doktor profesor, hendak mengadakan peneliti nyeberang sungai, tapi sungai itu luas, bakai jongkong, nang mengayuh jongkong berdua kakanak di hadapan sikong, di belakang sikong. Lalu sidin betakon, ikam ding tamat napa sekolah, nya duduk di tengah jongkong. Aku kada tamat SMP Pak aja, kenapa maka ampih duit kededa, kasihan nasib muding lih aja. Berarti ikam ini sudah menyanyikan sepertiga hidupmu, karenanya kada berduit pang. Takunin nang di belakang, ikam ding tamat napa sekolah sudah, aku pai isdigin kada tamat semalam, kenapa maka ampih duit kededa, bading parah lagi ikam nih. Berarti ikam ini menyanyikan separuh hidupmu, sampai di tengah laut sampan bucur, perahu bucur karam. Anak tinggalam jangan berdua Pak Profesor, kami tanya pian bisa lah berkunyong. Aku aja profesor kada bisa berkunyong, berenang kemana? Aku kada suruh belajar berenang aja sidin.
Masya Allah jenang berdua, berarti bapak ini sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Lah ini kalau kada berkunjung mati Pak, kami masih ada separuh lagi ya berkunjungannya keluar. Berarti sehebat apapun kita ada kurangnya, maka belajarlah menerima saran, menerima pendapat orang-orang tatuha. Kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Kata sahabat Ali, jadilah di sisi Allah kita paling mulia orang, tapi janganlah sesama kita merasa kita paling hebat, jangan. Man tawadda'a rafa'ahullah wa man takabbara wadahullah. Jadi ada kisah, nah ini kisahnya nyampihan kita. Ada kisah di zaman dulu orang munduk kada kurang 10 tahun. Jadi sudah 10 tahun tadi hendak bulik, hendak beempih, asal lawas banget munduk sudah. Ujar kiai, ikam belum tamat. Ikam boleh ampih, tapi syaratnya carikan orang yang paling jelek di antara kita. Karena bawakan ke sia, waktunya kada lewas 3 hari aja. Boleh kayak siden berjalan mencari makhluk Allah yang jelek. Sekalinya bertamuan awan anjing. Sekali tetamu anjing sasahnya buka 2-3 kali terjurem mbak siden bungol anjing nih. Orang kada salah di kapong, berarti anjing nih paling bungol, dia paling jelek nih. Orang lalu disalak berenai di kapongnya, buka tambah laju ngapong, bungol banget di siden anjing nih, berarti ini yang paling bungol nih. Jadi boleh siden isok ko padakan kiai nang paling jelek di antara kita anjing. Orang kada salah di sasahnya dihadengi salah, ditinggalkan buka tambah laju mengapong, maka ikut. Jadi sekalinya malam berpikir, oh siden anjing jelek, tapi kan anjing kada diberati hukum, nya kada beramal kada apa-apa, nya anjing. Lagian anjing punya kelebihan. Kalau dalam kitab Kasyifatus saja, kelebihan anjing itu ada 12 macam. Kalau ulun jelaskan malam ini sampai subuh kada selesai, biasanya kada jadi bulik ulun. Maka ulun bulik jam 6 nih terbang ke Jakarta, langsung ke Banjarmasin, langsung ke Jambi sana. Kenapa ulun kada selesai menyampaikan? Karena ulun memang kada hafal sunyaan. Satu diantaranya anjing itu punya sifat tawakal yang tinggi. Anjing tuh kemana-mana yakinnya ada rezekinya di sana, kemana aja tulak ada rezekinya. Suah lapian melihat anjing berjalan ke kampung sebelah membawa nasi bungkus. Ibu-ibu membawa nasi bungkus ya. Nah, berarti kan kita kalah tawakalnya. Anjing tuh orangnya menerima apa adanya, dijulungi ikan gini makannya, dijulungi tulang gini makannya, daging ayam habis dimakan. Tapi walaupun begitu semalaman rumah majikannya dihedanginya. Itu katanya mendak bisolehin, itu kebiasaan orang-orang soleh berjaga malam karena mengabdi kepada Allah. Berarti aku jasidin kada lebih baik daripada anjing. Isok berjalan pulang tetamu orang gila. Nah jasidin ini orang paling jelek, sudah orang gila ini, berarti boleh ke rumah caranya berpikir pulang orang gila kada diberati hukum, nya kada sembahyang kada berdosa karena gila. Lagian orang gila punya kelebihan, orang gila tuh kada suah menyambati aib orang. Suah lah kita melihat ada orang gila dudukan di warung kopi di pelatar kah, menyambati orang adalah suah. Ada suah nyambati orang gila malah nang waras nyambati orang, berarti kan parah pada orang gila lagi. Orang gila tuh sesama orang gila yang kada bertaguran. Kami di pondok tuh, ulun kan mengajar di Kuala Tungkal di pondok pesantren Al Baqiyatus Sholihat. Pengasuhnya sepupu sekali dengan abah guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Berbay. Nah jadi pas ada orang gila sebelah sana ada sikong, sebelah sini sikong, teperaungan tuh. Jadi ulun beristilah bemendak menyatakan, ulun betaguran apakah ada orang nih sekalinya anak tegawil bahu kada betaguran. Jadi bila ada di kampung nih orang tetamu kada betaguran, itu tuh orangnya tuh orang gila. Kenapa kada betaguran? Berarti kan orang gila punya kelebihan, kada suah nyambati orang. Kita selalu nyambati orang aja. Kayak di Jawa Timur kemarin, orang yang suka nyambati orang tuh lalakian, tapi kada beretaan, tapi kebanyakannya lalakian. Amun bebinian dasar sudahnya. Sudah bawaan sejak lahir aja sidin. Nah sidin nama pada bukan ulun, berarti kita ini kan kada lebih baik daripada orang gila. Akhirnya isok hari ketiga datang ke rumah kiai. Begitu datang ke rumah kiai, Pak Kiai alhamdulillah ulun dapat sudah orang yang paling jelek. Siapa dia? Udah kiai, ulun kiai. Mun kayak itu jasidin, amun kau kada merasa lebih hebat daripada orang, silahkan kau boleh, silahkan nak berdakwah, silahkan nak mengajar, tapi kau kada boleh merasa hebat daripada orang. Supaya jangan suka menyalahkan ambat orang, supaya jangan suka menjelikakan orang, sehingga kita bisa merangkul masyarakat kita,
untuk menjadi hidup yang rukun damai meniru kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersatu kita tetap teguh, bercerai kita tetap kawin lagi. Sudah bercerai runtuh mau luput, kawin aja pulang. Jadi ulun sampai di sini aja 40 menit aja, karena ulun nanti subuh hendak melanjutkan perjalanan boleh ke Kuala Tungkal, nanti ke bendaranya mungkin jam 4:30 sudah di sana. Doakan kami mudah-mudahan di perjalanan Allah selamatkan, kemudian lancar, tidak ada halangan sesuatu apapun, selamat sampai ke tempat tujuan, ke tempat asal kami di Kuala Tungkal. Amin Allahumma amin. Demikian saja yang dapat ulun sampaikan, minta maaf lebih kurang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.